Рәхмәт язмыш. Вазифалар байтақ. Чөнки мин бит килен, бишә, әни, дәуәни. Уңган, сабыр, өлгөр булсаң икән. Тик өлгөреп булмый, әлләни. Табып кайтар, пешер, төшер, өлгөр. Иртән торсаң, эшең муеннан. Ашың татлы, йөзең якты булсын. Үйің пөхтә, керің юылған. Балаларға кеңеш, ярдәмче бул. Анысын эшлә, мұнысын хәтерлә. Оныкларыма да бик кирәкмен. Тәрбиәлә, өйрәт, хәдерлә. Их язасы иде, вақыт житми. Әйтерсің дә миңә инәлеп, қошан бушар бул, дип форсат кетеп, жыр мыңнарым йөри иәреп. Зорлана деп бір күләмағыз. Күңіліңнің ашу зар мұны? Тән сәләмәт, дүния нұрлы икән, іштән дә зур бәхет бар мұны? Құяш, яңғыр, қары, бұзы да бар. Өз юлынан аға тұрмышым. Тек кімгәдір тыңғы бермей мұна? Еш әйішім бүтін болмышым. Еш тәш, сір дәш, күндәшім дә түгіл. Хәсрәтімні күрсә сүйінә, ғайбәт ағу яза хат ішінә, юлап келіп, күрә үйімә. Соқлан балам, соқлан күншілліктән, күйе әни хаман ескерді. Хәр қылғаным күз ұңында имеш, хәр адымым икән есепті. Рәхмәт язмыш, сынауларың хәр шақ, софландырып тұра жанымны. Душманыма рәхмәт, тындырмаған, йоқлатмаған үшін ғамымны. Түбәнліклер, хұрлықлардан азат, узған юлым яқты, ашықтыр. Шәмләндім дә, шиғыр яздым міне. Бұ бит әлі өзі.